President Donald Trump los yog teb chaws Amelikas ntawm no lawv tau nrog Fox News tham nag hmo, lawv hais tias lawv muaj peev xwm rhuav tshem tau Iran kom Iran puas ntsoog tag nrho phais nees tib xuab moos los yog tib hnub xwb. Kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov no yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li thiab Amelikas hais heev tas tas thiab hem loj kawg nkaus rau Iran zaum no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Mas kuv muab tso qhov no rau peb sawv daws mloog, kuv xav kom peb sawv daws paub hais tias Amelikas no mas lawv hais tiag tiag lawv ua tiag tiag na. Tam sim no na, nej txhob xav hais tias ntshe yog lam hem Iran los yog lam hais ua si xwb, Amelikas lam hem xwb. Tsis yog na, Amelikas hais tiag tiag mas Amelikas yuav tua tiag tiag os. Hais txog qhov kawg nkaus lawm ntag ces yog tsis yuav lawm tawv tshaj plaws no ces tua kiag, yuav ua li hais kiag no na. Mas Amelikas lawv hais, lawv hais Iran, lawv khuj Iran los mas tsis yog hais tias nyuam qhuav hais no es thiaj tua no rau nej pom no xwb no na. President Donald Trump lawv hais, lawv kam hais los tau 40, 50 xyoo no lawm, mas lawv yeej hais tsis tau li. Ces hais hais los txog zaum no thiaj li tua kiag qhov no ces ntev tsis tau li lawm no na. Ces President Donald Trump lawv yeej hais meej li ntawd txhua txhua daim xov xwm li os na. Yog nej mus mloog nej yuav pom, tsis yog cov tub xov xwm hais xwb, nom tswv ntawm teb chaws Amelikas President Donald Trump lawv hais kiag raws li qhov yog nyuam qhuav tham no. Mas yog yeej hais meej meej ntawm no hais tias Amelikas muaj peev xwm tua kom Iran puas ntsoog thiab tawg tag nrho phais nees tib xuab moos xwb. President Donald Trump hais meej li ntawd. Phwj qhov kom nej txhob xoom xaim hlo li ces kuv mus tso yog cov lus rau nej mloog ua ke. Ib txhia nej tsis paub lus txawv teb chaws tiam sis kuv tso rau nej mloog tas kuv mam ho txhais qhov tseem ceeb yawg tham rau nej mloog na. Ces peb sawv daws mus mloog tam sim no. So we have the greatest military equipment. We have the greatest people. We have the strongest military in the world by far, and everybody sees it, whether it's Venezuela or what we've done with Iran. And when I read, you know, the fake news talking about how well Iran's doing, they're not doing well at all. They're getting killed. I could take out Iran in one day. I could take down in 1 hour. I could have their entire energy, everything, every one of their plants, their electric generating plants, which is a big deal. And I hate to do it because if I do it, it takes you 10 years to rebuild. They'll never be able to rebuild it. Wow, tsis yog dog dig li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv muab txhais lus Hmoob li no rau nej mloog na. President Donald Trump nws hais li no, nws hais tias peb lub teb chaws Amelikas, the United States, peb lub teb chaws Amelikas no yog lub teb chaws uas muaj tej riam phom ua tub rog thiab muaj tej tub rog heev tshaj plaws, the strongest army in the world, yog lub teb chaws uas muaj riam phom, muaj yeej tub rog, muaj tub rog muaj zog tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no. Yog hais li ntawd, lwm cov teb chaws zoo li Iran mas yuav tsis muaj peev xwm nres tau hlo lawm yog peb tua. Peb muaj peev xwm rhuav